title of this lecture is A Woman Rides the Beast, because that's exactly what it says in the book of Revelation. In the last Tshiena-bualu tshietu tshidi tshikala ne tshiamba ne, Mukaji mushikame panyima pa nyama wa luonji. Bushuwa, bualu ebu budi buambibua mu Buakabuluibua, mu Buakabu, mu diyisha dietu dia ndekelu mu Buakabuluibua 13, tuakamona malu a bungi avua matangile bukalenge bua Papa, bua ne, bukalenge ebu buvua bua pa buloba. Nunku bobo buakadi buikala ne matunga masanga ntete a muena Amelika, o, bobo mbikale ne tshia kuenzeja bantu bonso bua ne bitabuje mikenji eyi idi mikale izangika nyama wa kumudilu ne bidi bikalangane malu alua malondangane kunyima kua bikondo. Mu Buakabuluibua bua dikumi ne muanda mutekete mutuleje bule bua bualu ebu. Umue wa banjelo muanda mutekete bakadi ne mpanza muanda mutekete wakalua nanyi wamba ne, Lua biebe kunoko, nenkuleje dilumbuluisha dia mukaji wa masandi munene udi ushikama pa mutu pa mayi a bungi. Aa mmeyi a makole. Mukaji eu wa masandi mu mushindu kena ne lulamatu mu mushindu umue. Nunku mu Mukanda wa Nzambi udi ekeleziya. Nunku mu mifundu ya bungi mu mapungila dikuluku nansha dipiadipia, meme nendeje bua bidi bualu nunku eu Yezu Kilisto udi muikala ne mubaki ulua kutangila mukajandi udi ekeleziya. Nunku mukaji eu munene udi musombe pa mayi, mayi a bungi, bidi bikala ne misoko, bantu, miakulu bilondeshile Buakabuluibua mudi mufunde. Udi bakalenge ba pa buloba benda nandi masandi ne badi bikala pa buloba. Nunku ebi bidi biamba aba badi bikale mu ngelelu wa meji wa bantu bidi kabipetangana ne Nzambi nansha. Ne bantu ba pa buloba bakakuatshibua ne mvinyo wa masandi andi. Mbua kuamba ne mvinyo udi muikala ne mayisha adi mikalangane mvinyo udi muikalangane wa masandi eu udi ukuata bidi bu mayisha adi atuala lutatu mu malu a nyuma. Nunku mu bushuwa bidi mifundu miambe bidi bikala ne bua kuamba ne kudi ekeleziya mukuabo udi muikale ubenga muikale ulombola pamutu bantu ba pa buloba apa bena mbulamatadi bikale bakuatshika maluvu ne kabayi mua kumanya bualu bua bonso buabo badi bapetangane mu mayisha adi kayi ne mushinga nansha, mayisha a masandi. Yeye wakantuala mu nyuma mu tshipela, nakatangila mukaji mushikame pa nyima pa nyama wa lonji mukunze kunzuu. Nyama mukunze bikunze mbu mudibu bafila milambu. Tuambe ne, bidi bikalangane bukalenge ebu, ne tudi bamanye bidi bivuija mbua kabuli wa 13 ne mukanda wa Nzambi udi muikale utuleja bua ne bidi bikalangane biangata muaba wa Nzambi, bamba ne Nzambi udi pa buloba apa, bamba ne bobu badi mua kufuila ngana luse, bobu badi mua kuenza, badi bangate mianzu yonso ivua Kilisto bua kuyenzela mudiye basue. Ekelezia wa ku Lomo yeye wakenzela malu aa wakali mushika pa nyama wa lonji mukunzukunzu muule tente ne mena a kupenda nawu Nzambi, muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi. Ebi bidi bituakadi nabi mu Buakabuluibua 13. Wewe mutangile mitu eyi ivua ituvua nayi mu Buakabuluibua muanda mutekete, neumone bua ne mitu eyi muanda mutekete idiku. Bualu bua nyama wa kumudilu wakadi muikalangane ne mutu umue, uleja mua ne Babulona, bena Medai ne Pelese bonso bua bakadi ne mutu umue umue umue. Jelika uvua ne mitu inayi ne nyama wa ndekelu mutu umue bia kukumbaja mitu muanda mutekete. Bidi bisua kuamba misangu yonso ne bitupa bionso bia bikondo bia kumueneshibua bia kulejibua mu ekeleziya umue wa bena kabeya wa ngonga. Katolike kadi ne meji akadi asanganyibua miaba yonso mu bitupa ebi bionso bia kupatula buena diabulu bituasua kubiamba mushindu au. Mukaji eu wakadi muluate bilamba bikunzubile ne bikunzukunzu badi benzela bikunzubile ne bikunzukunzu bualu bua. Bobo batu babiluatshisha bepiskopo babu nansha nansha ba mumpele bakuabu. Mulengeshibue ne ngolo mabue a mushinga mukole ne a perle, muikale ne lupanza lua ngolo mu tshianza tshiandi, luule tente ne malu a bukoya bua masandi andi. Dikopo edi diakadi diuwule diakadi diuwule ne mayisha a mafi, ne pa mpala pandi pakadi dina difunda ne, Bualu busokoka Babulona munene, bidi bualu busokome buakadibu nabu. Bualu busokoka Babulona munene mamu wa bakaji ba masandi, bidi bisua kumvuija bua ne, kudi kuikalangane bakaji bakuabo binuikala mua kunanga, badiku badi bikale babenga. Kadi mamuabu, tuambe ne, udi pa mutu, udiku ne wa binyangu bia pa buloba. Meyi aa adi ne diumvuija dia bungi. Netubale bualu bua nyama wa mitu muanda mutekete mu misangu makumi muanda mutekete ne inayi dikumi ne inayi wakabela mitu ya Leviathan, wakabela mitu ya Leviathan, wakamupa bu biakudia kudi bantu badi bashikama mu tshipela. Apa bikala ne nyama udi muleje bu mudi dragon ne udi muikale upetangana ne bua ne udi ne mitu ya bungi. Nunku mu bu tshikondo tshia ntendelelu wa kale uvua ne mitu eyi muanda mutekete. Mu Yeshaya makumi muanda mutekete kudi wa kumudilu, mu dituku adi Yehowa neikale ne muele wandi wa mvita mukole ne munene, neakengeshe nyoka munene ne udi unyema lubilu, nyoka munene udi wenda utu, utunyangala, neashipe nyama munene udi mu mayi manene. Kabiena ne mushinga anyi? Bobo bua kushipa nyama munene udi mu mayi manene. Nunku bidi ne mushinga budi bupatua kuyila mayisha a Malia. Nunku bualu bua diba ne mayi ebi bidi mapetangana manene bua kabulu bua diku ne bidi kudi isatu ne tshimanyinu tshikuabu tshiakamueneka mu diulu ne muana dragon mukunze muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi. Muaba eu tudi bikalangane ne dragon mu Yeshayi ne katoma bu bua mitu idi muikala nabi. Tudi bikalangane ne Leviathan mu misama ku muanda mutekete ku dikumi ne inayi. Badi bamba ne bakula bualu bua mushindu wa muomumue nansha mu Buakabuluibua tudi bikale bamone bua ne udi muikale ne nsengu muanda mutekete. Bionso ebi bidi bikale bipetana, bionso ebi bipetanu mitu eyi ne pa mutu pa nsengu eyi bifulu bia butumbi muanda mutekete pa mitu panji bidi bikalangane bukalenge butu buangata mapangadika budi buikalangane pa mutu pa makalenge onso ne bulombola buloba bujima. Yezu wakubikila Satana bua ne mukalenge wa buloba ebu. Bua kabulu bua dikumi ne isatu kudi muana kudi mvensi wa kumudilu nakatangila nyama wa luonji upatuka mu mayi manene wakadi ne nsengu dikumi ne mitu muanda mutekete ne wakadi ne bifulu bia butumbi dikumi pa nsengu yandi ne pa mitu pandi mene mena a kupenda nawu Nzambi. Apa kudi bidi bitupakane bishilangane bikalane makalenge a dikumi bifulu dikumi bua kuamba ne nebalombole ne bakalenge dikumi mu tshikondo tshia Moyen Age pakadi Lomo muikale ulombola Elopa. Bua kabuluibua dikumi muanda mutekete kudi muisatu, yeye wakantuala ku nyuma mu tshipela, nakatangila mukaji mushikame panyima pa nyama wa luonji mukunzukunzu muule tente ne mena a kupenda nawu Nzambi muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi. Bidi bikala ne bileja anu bukalenge bua diabolo nansha mu buakabuluibua kudi eh, mu mvese eu netumone bua ne bukalenge buende nebushikile mu malu wonso anenzeke diambedi ne Yesu kuikala mupingane. Dragon eu wa mitu muanda mutekete mu buakabuluibua bidi bikale bileja makalenge a tshididi ne bidi bikala ne miaba idi mikale dragon wenzela mudimu. Kadi bua dinanga dia bintu ebi, Satana wakutatshisha bua misangu muanda mutekete bua kusombesha bukalenge buende, kena mukumbane nansha. Diambedi mu diulu, Nzambi wakamuipata, ke tshivua bu diandamuna ku lukonko luende, ne pashishe Adama ne Eva ne bantu ba tshikondo tshia mvula, yeye wakasua kabidi bua ne bukalenge buende busombe. Ne diandamuna dia Nzambi kudi Adama ne Eva, wakabalaya mupandishi. Ne kunyima ku tshibumba tshia Babele, wakasua kabidi bua kuza kusombesha tshimvundu tshiende. Nzambi wakandamuna. Wakatapulula bantu ne miakulu yabu. Ebi bidi bikala ne malu a mushinga. Ne mu tshikondo tshia kuledibua kuende, wakasua bua kukuluisha Kilisto bua ateke bukalenge buende. Nunku Kilisto wakatshimuna bubi, Nzambi wakandamuna ku lukonko elu. Nunku biakakuluka ne Ebu bualu bunene buakamuenebua ku mesu kua bantu. Mu tshikondo tshia Lomo lua bampakano, wakasua kabidi kusombesha bukalenge buende, biakatua panshi kabidi, bantu bakakumibua ne kukengeshibua. Wakasua kabidi kusombesha bukalenge buende mu tshikondo kabidi tshia bukalenge bua Papa, bakapatula nshintulukilu. Kakuena muaba udi kawuyi muandamuna to kudi Nzambi. Nunku musangu wa ndekelu wakeba kusombesha bukalenge buende bua bua ne ateke bantu bonso basangile muaba umue. Bushuwa, bualu ebu nebuenzeke anyi? Nebikale bualu bunene misangu muanda mutekete. Wakadi mutete kuenza malu aa. Ebu mbualu bundi ngandamuna bua ne bakamuandamuna. Netuakule bualu ebu mu mayisha makuabu. Buakabuluibua kudi dikumi ne ibidi kudi isatu, ne tshimanyinu tshikuabo tshiakamueneshibua mu diulu, ne mona, dragon mukunze muikale ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi, ne bifulu bia butumbi muanda mutekete pa mitu pandi. Bukalenge ebu nebuikale ne tshia kuluanganyisha makalenge makuabo adi mikale pa buloba. Bidi nealuanganyishe bukalenge bua Nzambi. Nunku ke kayi nudi bikala ne dragon. Yeye ke wakulua kuluanganyisha mukaji uvua muluate bilamba bitoke. Yeye nealuanganyishe too ne pamba Kilisto kupingana, mudi mukanda wa Nzambi wamba. Nunku mu tshifukibua etshi tuakamona mu Buakabuluibua 13 tshiakadi tshifuma mu mayi manene, bidi bisua kumvuija mu bukalenge bua Papa bua ne budi buikale mushindu au, bua ne bukalenge ebu Buobu mbudi bu kasengu kakese kadi kasanganyibua mu Danyele shapita wa muanda mutekete, bidi bikalangane bukalenge bua pa buabu budi buikalangane ne bitupa bia Medayi ne Pelese, buikalangane ne makasa a nyama wa ours, lungenyi lua bena Gelika, mayisha onso a kuya kumpala a nkindi mafume kudi bena Gelika. Kudi bitupa bia Gelika munkatshi emu muabu, ne kudi kuikala ne mmuenenu kabidi wa bena Babulona muikala mutuikala ne tshia kuangata patuakula bualu bua mapetangana munkatshi mua bena Babulona ne bena Kabeya Ngonga. Kudi diyisha edi ditutu tubikila ne mvinyo wa Babulona, nudi mua kudiyishila kudilonda. Kudi nsengu dikumi idi mikale ileja bukalenge bua ndekelu buikale ne tshia kulombola buloba bujima. Pa nunku, mitu ya nyama wa ntambue ne nsengu eyi, eh, mitu eyi dikumi bidi bikalangane ne utangila umona mukaji udi muikalangane ekeleziya ne ekeleziya udi muikale ulombola bena tshididi bonso muluate bilamba bitoke bifike nansha bikunzukunzu ne bikunzubile ne Nakatangila nyama muikale muluate bilamba bikunze, yeye wakantuala ne bilamba ebi bidi bikalangane ne menu a tshiamua. Babulona, Lomo, udi muikale bukalenge ekeleziya udi mutambe mikuabu yonso eyi. Nunku emuye mu Vatican mudi bubanji bupite bungi bikemesha ne dikopo dia ngolo bidi bikalangane mayisha ende a dishima. Tuye mpindieu bananukile bualu bua badi bamba ne, bualu busokome. Bualu busokome mbualu kayi budi buikale buenzeka kunyima kua tshimfuanyi? Bualu busokome, yeye udi mamu ne udi musokome, udi musokome ne ekeleziya eyi yonso. Yeye udi muikale ulombola ma ekeleziya yonso, bonso badi bikale babenga Nzambi anyi? Biobi bidi mua kuenzeka anyi? Tuetu netuakule bualu ebu mu bule ne mu butshiama, tuakule bualu ebu mu disha dikuabu, Buakabuluibua dikumi ne muanda mutekete, ntendelelu yonso ya kale ya Babulona, bionso netubisangane mu Lomo. Mu Timote muibidi inayi kudi inayi, nebumushe matshu abo ku malu malelela, nebasesukile ku nsumuinu. Ebi bidi bikala ne bileja bua ne Ekeleziya nashikile mu malu a mayisha ne kabidi bua bobo kuyisha malu a lupandu lua muana wa, wa muntu. Bobo nebalekele mayisha, nebasesuke ku nsumuinu ya tshianana. Mu Misambu 133, Nengambule lupanza lua lupandu, nembikile dina dia Yehowa. Ebi netusungule tuetu tshinganyi? Tuetu netuenzele makalenga a pa buloba apa bua kuikala bimpe anyi? Anyi tuetu netubipatshile ku dina dia Mukalenge, kadi bua tuetu kukengeshibua? Tuetu tudi ne tshia kusungula. Etshi tshibumba tshia Babele, bualu mukaji eu udi muikale ubikidibua Babulona, nansha mukanda wa Nzambi udi ubikila Babulona ne malu a onso adi mikale apetangana. Mu Tesalonike muibidi shapite muibidi kudi bualu busokome shapite wa mvenso wa muanda mutekete too ne kudi dikumi bualu busokome anyi busokoka bua bupidia butshidi buenza mudimu wabu, kadi mukuabu udi mukanda katataka too ne pumushibuaye, mudibi bikale biambibua. Paulo pakufundaye bualu ebu, bukalenge ebu buvua mu mudimu wende. Nunku badi bikale baleja bua ne, batatu ba ekeleziya ne malu abu a kale a ba-Gnostique ne bionso tuakabimona mu mayisha a bena majimbu kudi muepiskopo wa mu Alexandrie ku Constantinople, nenku ne mayisha makuabu a Origene, bionso ebi biakadiku too ne tshikondo tshia Paulo. Gnosticisme wakamueneka. Nunku badi bikale bamba ne, Simon Magus yeye wakapatula mayisha a mu ekeleziya eu, malu a masokome a mu tshikondo etshi. Bua bualu busokoka bua bupidia butshidi buenza mudimu wabu. Nunku muntu eu neamueneke patoke, yeye walua Mukalenge Yezu kushipa ne mupuya wa mukana muandi. Bidi bisua kumvuija tshinganyi? Neamuvuije bu tshintu tshia tshianana ku dimueneka dia kulua kuandi. Kulua kuandi kudi bu mudi kuenzela kua Satana, ne bukole buonso ne bimanyinu, malu a kukema ne mashimi. ne kudinga kua malu mabi kudi badi bajimina mu lufu, bualu bua kabakitabuja dinanga, bualu bua kabakitabuja dinanga dia bualu bulelela, bualu bobo basungidibue. Badi bikala ne batuleja mu bukalenge ebu muena lukuna wa Kilisto, ne badi bikale batuambila bua ne kudi tshidi tshidi tshimuimanyine. Badi bikale baleja mu meyi adi mu mvese wa muanda mutekete baleja malu aa bamba ne, Yeye udi umukanda, kadi mukuabo udiku udi umukanda katataka too ne pumushibuaye. Yeye neumushibue, pashishe bukalenge ebu nebumueneke, nebuenze ne malu a mafi ne malu adi kayi makane nansha, ne malu a kukema a mashimi. Tuetu tutangile mu bujadiki ebu bua Paulo pa bidi bitangila muntu eu wa bubi. Udi muikale wamba mu bana betu, tudi tunusengelela bua dilua dia Mukalenge wetu Yezu Kilisto ne bua kusangishibua kuetu kudiye, bua nuenu kanuzakashibu lubilu ne meji enu, ne kanutshinyishibu bua nyuma nansha bua diyi nansha bua mukanda udibo babingila ne ngua kutudi ne dituku dia Mukalenge dikadi apa. Yesu ukena muanji kulua to, bu mudi banga bamba, muntu kanudingi muanda wonso, bua dituku adi kadiena dilua anu bialua ditombokela dia Nzambi diambedi, ne anu bua bia bului bua muntu wa bupidia, muana wa dibutuka mene, muana wa dibutuka. Nunku mudibi dilua dia Yezu Kilisto kadiena dilua diambedi ne muana wa dibutuka kumueneshibua. Yeye ngudi udimanyika ne udi udibandisha, bidi muana wa bupidia. Misangu ibidi itu bualu ebu bumueneka mu mukanda wa Nzambi. Misangu ibidi idi bikale bambila bualu bua ne badi bikale bana ba dibutuka, muana wa dibutuka. Nunku muntu wa bubi ne mukuabu wakadi Yudasa. Nunku tuetu basue kulonda bimpe, meme musue kunuebeja mushindu kayi uvua Yudasa mutungile Yesu, biakadi anu pakamutuaye mishiku. Yeye wakalua bu umue wabu mudibi ne bidi mua kuenzeka bua ne muana eu wa dibutuka. amueneke kabidi bu muleji mpala wa Yezu Kilisto ne muikale wenza malu mabi anyi? Bushuwa kabiena mua kuenzeka anyi? Yeye neenze malu aa. Yeye ngudi udimanyika ne udi udibandisha kumpala kua bionso bidi bibikidibua ne Nzambi anyi bionso bidi bantu batendelela. Nunku yeye udi usomba mu ntempelo wa Nzambi, udileja kudi bantu ne, meme ndi Nzambi. Papa ke wakenza malu aa ne udi muikale wimanyina malu a Nzambi. Mu Yone wa kumudilu inayi kudi isatu, bukalenge ebu buakadi mu tshikondo tshia Yone ne bapostolo, bobo ebu nebulue mudi banga bantu bamba mu matuku atshilualua anyi, anyi mudi bena bitshilualua bayisha. Nudi nuelangana meji mushindu kayi mudi Paulo muikale uleja? Udi wamba ne, kanuena nuvuluka ne nakadi nuambila malu apa nakatshidi munkatshi muenu anyi? Katataka nudi manye bualu budi mukanda bua yeye abuluibue mu tshikondo tshiandi tshine. Paulo udi muikale wamba ne, bualu ebu busokoka buakadi bumukandika, mpindieu nudi bamanye bualu abu ngakanuambilabu, bushuwa namueneshibue. Bua bualu busokoka bua bupidia butshidi buenza mudimu wabu, kadi mukuabu udiku udi umukanda katataka. Kudi mukanda wa Nzambi mukuabu udi bamba ne, kudi udi umukandika too ne pumukaye. Nunku kudi tshiakenza bua ne bukalenge ebu kabumueneshibu, ne pajuka bualu ebu, pashishe muena muntu eu mubi neamueneke, muntu eu mubi neamueneshibue. Pashishe muntu wa bupidia neabuluibue, udi Mukalenge Yesu ulua kushipa ku mupuya wa mukana muandi, neamuvuije bu tshintu tshia tshianana ku dimueneka dia kulua kuandi. Ebi bikala ne mulayi, kulua kuandi kudi mudi kuenza kua Satana ne bukole buonso. Tudi ne mifundu eyi ne tudi bamone mushindu kayi udi muikale wenza mudimu wende, bualu bua kudi bualu budi buikale bumuimanyina. Muaba eu tudi bikale ne bualu buvua bumukandika. Tutale mpindieu mudi batufunde muaba eu kudi Gratan udi muikale wamba munyi mu tshimu tshia tshinunu nkama muanda mutekete wamba ne, tudi bikalangane ne bualu ebu bua dimanya dia mu ekeleziya wa Kilisto. Ekeleziya wa kumudilu wakadi mumanye tshiakadi dikandika edi, bakadi bamanye bualu abu ne kakuena muntu matuku aa udi mua kubenga bualu ebu buakadi buamba kudi Paulo muambile bena Tesalonike. Mpindieu tudi bamone tshia kumanya ne, nganyi wakamukandika? Babamba ne, nyuma muimpe wakamukandika. Katuena bamanye. Paulo yeye wakamba bualu ebu mu tshilele tshia kale tshiakadi tshikalangane muvua bantu ba kale bamba bidi ne makanda a bungi pa bualu ebu. Ngelelu wa meji katataka kena upetangana ne bualu bua nunku. Batatu ba mu ekeleziya bakatuambila munyi bobo bua batuambile bualu ebu? Tertullien udi muikale wamba pa mukanda wende wa dibika mu chapitre wa 24 muitanu badi bamba nunku, udi umukandika bua ne to ne pajukayi kukandika kayi bidi bileja bua ne bukalenge bua Lomo budi butapuluke ne makalenge makuabu yeye neabueje buluishi ebu. Ebi mbivua batatu ba ekeleziya bamba ne, diba diatangalaka Lomo mpindieu muena lukuna wa Kristo neamueneshibue, muakitabuja bobo bualu ebu. Jean Chrysostome mu mukanda wende udi mufunde bua Tesalonike muibidi udi muikale mu muepiskopo wakafunda ne, bualu budi patoke budi bumukandika budi bua ne, too ne pajukabu nunku pashishe muena lukuna wa Kristo neamueleshibue mu bukalenge ebu bua bena Lomo. Nunku ebu mbualu bua mushinga. Paulo udi muikale wamba ne, yeye au uvua mu mudimu wende ne neamueneshibue kudi kuikala ne bualu budi buikale bumukanda. Nunku pashishe neamueneke. Tutangile bi mudi Edouard mufundi yeye. Tudi bikale ne bujadiki bua batatuetu ba diambedi kudi Irenaeus muyidi wa Munsantu Yone too ne kudi Chrysostome ne kudi Jerome biakalejibua bu bukalenge bunene mu bukalenge bua bena Lomo. Nunku Gratan udi wamba ne, pakadi bakasisa ne bukalenge mu Lomo biakadi bikole bua wewe kumona muntu eu. wa bubi ne kukuluka kua Kaisa yeye neamueneke. Malu aa adi mikale aleja patoke bua ne, malu aa bidi bikale bipetangana bikole binualonda mu bujima bua bualu ebu. Ba Kaisa pakadibu bikaleku, bivua bikole bua muena lukuna kumuenekaye. Biakafundibua mukanda eu wa Romanisme ne nshintulukilu. Kudi mfundilu mikuabu ya bungi idi yamba mudi Paulo wamba. Wakaleja malu a wamba ne, akadi mikale Lomo. Uvua ne buowa bua bobo kumukengesha. Vuluka bua ne, Kilisto uvua muinshi mua dikengeshibua dia bena Lomo. Nunku, bifunda kudi Thomson mu malu aa adi bambe, Paulo udi wamba ne, malu aa adi angakanuambila diambedi bua malu atshilualua. Yayi, muntu eu wa lukuna mubi neamueneshibue ne nealombole buloba ebu, ne pashishe Kilisto nealue kushikisha bukalenge abu, ke muvuaye muambe mu Timote wa kumudilu kudi 13, badi bamba ne, muena lukuna eu wakumueneshibua. Yepowa Nzambi udi wamba ne, wakuleja malu a patoke, kanushintuludi nansha. Kadi binashala musangu mule, ndi nkufundila mukanda eu bua wewe umanye bu mudibu ne bua kuenza mu nzubu. Yeye wakuambibua, wakumueneshibua kudi ba pa buloba bonso, wakubanda mu diulu mu butumbi. Ebu ki malu malelela kakuena bualu bukuabu busokoka nansha. Katuena mua kumanya mushindu kayi, mushindu bua ne Yesu mutuluile bu muntu, mutufuile, mutusungile ne mutufikishe bana balume ne bakaji bandi badi yeye udi muikale mubandile kulu. Ebi mbualu busokome. E, a malu onso akamueneshibua mu kabujima kawu kudiwu, kadi bushuwa kabenaku bua bualu bua kashidi nansha. Ebu mbualu busokome, bualu bua mafi ebu bua muntu mubi budi buikala ne kujula bualu ebu mu tshiendelele, ne tudi bikale batangile bamone mu mayisha makuabu mushindu kayi wakenzabu muabu muonso bua kupuekesha mudimu eu wa Kilisto pashi. Ne mushindu kayi udi ntendelelu ya kale ya Babulona miangatshibue mu mayisha a Kabala nansha mu Gnosticisme? Bakujula Yezu Kilisto pa muaba wende wa bunzambi, bakupingaja munga muntu pa muaba wende. Tuakamona malu aa a midima a bena Muzulmanyi ne tuakamona ne Kolan udi muikale uleja bua ne Yezu kena muana wa Nzambi nansha, bua ne katu muanji kufua to. Basakidila bamba ne mashi a Yezu Kilisto kaakalua kutusungila to, bakalumuvuija nyuma katu mulue mu mubidi nansha. Malu a onso adi mikale mayisha manene adi ku Lomo lelu. Malu aa adi mu Bible wabu wa Vulgate. Ba Templier ba na Rose Croix ne ba Templier bonso badi ne mayisha abidi pa buloba bujima. Badi ne mayisha binunu ne binunu to, badi bikale anu ne mayisha abidi patupu. Ma mayisha bantu badi bikale baluate bivualu bishilangane kadi balombodibua kudi bukalenge bumue ebu mbualu budi buikale bukemesha. Tuelayi meji a bualu bua ntempelo eu wa Bala bidi mukaji muluate tshivualu tshia tshivunga tshia tshitupa tshivunga tshia tshitupa ki mbualu bupiabupia to bidi bikala anu bualu bua kale nunku nuenu batangile mukaji eu ntshiena mene eu uvua mukaji wa midima anyi uvua wa munya udi mukuate dikopo dia ngolo udi muikale uleja ntendelelu wa Bala nunku nunku Fides bidi bikale anu bia mushinga Citadel Vaticano tuakamona bualu ebu Fides mbualu bua mushinga wa bungi bidi bikalangane ne diumvuija mu Nzambi mukaji mu ntendelelu wandi badi bayishibue bikole bavua bikalane bena lulamatu. Nunku tudi ne tshia kumanya bituikala mua kutangila mu mayisha a Jemaki mu tshibambalu tshia 33 diboko dia balume diakamanyibua mu bikondo bionso bu tshia lulamatu ne bana betu ba balume bakatendela Nzambi Fides bu lulamatu. Nunku wakalejibua ne bianza bibidi bikuatangane popamue bidi bena majimbu benzela ne imue misangu ne bimfuanyi bibidi bia ba diboko dia balume muntu wa kumudilu. Wa, muntu wa kumudilu wakadi mukuate tshioshelu tshia Fides, dina yakapeshabu nzambi mukaji wakadibu batendele ne bakukuila. Mapangadika avua bangata kaavua mua kujuka nansha, kabavua mua kuanyanga nansha. Ebu budi buikala ne bualu busokome butuakaleja nunku mu morale anyi ne dogme bidi bikale baleja malu makuabu. Nudi bamone apa P ne X bidi nyishilu mu ntendelelu ya bungi. Bakupesha ba goyim kudi bena katekemenyi mu ekelezia kampanda. Muntu muyishibue umue udi wamba ne, ebi bidi bikalangane bintu bia Osiris, bidi bikalangane bilele mu mubidi wa muntu mulume, bidi bikalangane bia bumpakanu. Bushuwa, mutshi wabu mutshiamakane eu udi mupitakanangane, eu udi muikale nansha mutoto wa Davidi ne meyi aa a mushinga, bidi bikalangane bilamba bia Oris biakadi bisangibua ku mutshi eu mutshiamakane ne tubikale mutshi mutshiamakane wa Malte, ne meme ngakanuleja bua ne Papa utu muikale uluata pa bilamba biende tshintu etshi nansha bepiskopo batu biabo bikale baluata ebi bikalangane bantu ba bakuidi ba Horus malu a masokome bifulu bitu baluata bidi bikalangane ebi bikalangane tshikele mutu watshi ne nzambi Dagona Mbikale biumvuija Dagone umvuija Nzambi tshikele, mutu wa tshikele, ne bakajula lusongo elu lua tshikele, bakuangata kumanda bakuela tshilamba ne mekala makuabu nansha tshitoke. Nunku nenumone bua ne mu bilejelu bia bena Babulona ku nzubu wa tshilaminu wa Pegamo, nudi bilejelu bidibu nabi bikaleku kabidi, ne eku nudi bikalangane ne mbeketshi ne nudi bikalangane ne mayi akadi bamiamina bantu pambidi a isopa. Nunku Bushuwa, papa utu muikale wenza malu aa wenda ne mbeketshi uya umiamina bantu mayi pambidi. Ebi bivua bikale ntendelelu wa ku bena Babulona mu ku tshiibi tshiabu Bab El umvuija Nzambi, nunku tshiibi tshidi tshituala kudi Nzambi. Yezu Kristo udi wamba ne, Meme ndi njila, ndi tshiibi. Yezu ke udi tshibi, ne yeye udi muikale anu ne njila umue udi utuala ku diulu ne udi muikalangane witabujibua mu mibi yetu ne mu kuitabuja kua Muana wa Nzambi wa kutufuila ke bua tuetu kupeta lupandu. Kadi Babele udi muikale baleje ne tuetu tudi bikale ne tshibi tshikuabo, ebi bikale bualu budi bukemesha. Netutangile bualu ebu mu diyisha dikuabo. Ne kudi kuikala bantu ba mushindu eu pa buloba apa. Bantu aba babikilangana bibi, bibi, baba, mena onso nudi bamanye, bibi bia bungi bidiku netubitangile. Nunku kudi kuikala ne tshibi tshimue, baba, tshibi tshimue tshidi tshituala kudi Nzambi udi muikalangane Yesu njila umue. Nunku Yezu Kilisto wakuamba ne, Meme nenumiamine mayi. Papa udi wangata bualu abu wamba ne, meme ngudi numiamina. Nunku bidi kufuilakana. Malu a abidi adi mikale apetangana. Bakuidi aba bakadi bakukuila, babatuila binu, balaka bisabata biabo etshi bu mpakanu. Ebi bionso ebi nenubisangane mu miaba ya bungi pa buloba apa, bikale bikemesha, bikale bilejelu bia shamasha. Nunku ba-Gnostique bakupatuka kudi kudi Magus, bakalua muena mupongo wa Nero. Eyi muyuki uvua mumanyike bimpe. Bantu ba bungi batu basue kuangata mena a bu mudi Levi. Nunku ebi mbualu bua mushinga mukole. Nuenu bayi mu Lomo nenumone tshilejelu etshi bibikalangane dikunji edi mu tshitendelelu tshia kale tshia bampakano bidi bikale bikukuila malu onso, ne kunyima nudi bikalangane ne tshia matumba anayi etshi tshia bena majimbu, ne kudi kapumbu pa mutu apa, ne nudi bikalangane ne mutshi mutshiamakane kulu ne bantu bonso badi bikale bamba ne budi buikale bualu buimpe. Nunku nuenu bikale bamanye bua ne tshia matumba anayi etshi tshikalangane eh, ne bikuabu bidi bilonda bilejelu bia nzambi ya kale ne bidi bikalangane ntuadijilu dia A ne dilete dia kumudilu ne kapumbu bidi bikalangane bu mudi mundidimbi wa mulume a ngombe ku esete ne bobo badi bikalangane ne nzambi eyi diba bidi bikalangane mulume a ngombe. Ne pamutu pa malu aa onso, nenusangane tshitupa etshi tshia Ozilisa. Tudi bikale anu ku mutu kuaka ne kabulunge. Nudi ne malu aa onso mu ntendelelu wa bena kabeya wa ngonga. Nunku mekala aa onso adi batele mu mukanda eu adi mikalangane, adi bikale benzela Papa udi wenzela uluata bilamba anu bitoke. Papa udi uleja luseke lutoke, lutoke lua Lushifele ne udi muikalangane mu luseke luende kudi kuikalangane binuikala nudi bananga bua meme kunuambila udi muikalangane yeye uluata dikala kayi difike. Bua kuamba ne, mukalenge wa pa mutu wa ba Jesuite yeye utu uluata bilamba bifike. Nutangile mpindieu nseke yonso ibidi, ku luseke lua bubi ne lua buimpe. Mukaji muluate bikunzubili ne bikunzukunzu, nunku wakadi muujebue ne mena a kupenda nawu Nzambi. Nunku binua meyi makole, binuangata binuangata tshifulu tshia papa ne bitupa ebi bisatu bilulu kudi bena Media ne bena Pelese, ne nuenu bangate, nenutangile, nudi mua kuangata dibanza ku luseke lua bena Amelika. Nunku ba mumpele badi bikala baluate dikala dia mushindu wa muomumue ne apa badi benza masangisha abo bafila benza bu muvua Yezu Kilisto wenza ne malu makuabu mashishe a bungi. Yeye udi musombe mukalenge bua nkuasa wa bukalenge wa papa bidi muikale Papa Paulo, nunku udi muikale ulonda diyisha dia kardinale. Nunku mu konsili muibidi kuvua kuikala ne muntu mukuabu mutumibue wa Kilisto dina diende uvua Yone. Ebu mbualu buimpe. Tshiakapatuka mu konsili muibidi ntshinganyi? Bakaleja bua ne bantu bonso balue muomumue popamue, kadi Lomo yeyi neikale baba anyi mamu ne ntendelelu yonso neikale bana ba bana babu. Ebi mmalu a mushinga. Kutendelela kua mpingu kuakadi mu Bala batendelela bikole. Nansha muomumue mu bukalenge kabidi bua papa badi batendelela mpingu. Kadi kutendelela mpingu kudi mishindu ya bungi. Kudi kusua kumvuija tshinganyi? Bidi bisua kumvuija bualu bukuabu. Nebikale ne mushinga wa bungi bua bituamanya bua ne Lomo wakalombola katshia tshikondo tshile, wakalombola bionso bushuwa. Nansha katuena mua kubuela mu ntendelelu wa mpingu eyi nansha bushuwa. Kadi kutendelela mpingu kakuena anu kuya kuyituila binu to. Udi mua kuikala ne mpingu ya bungi. Tuyayibi bua malu a manaya a bena pa buloba. Mekala adi mikalangane kudi bena manaya. Wewe mutangile kudi banayi ba ndundu banene ne ba manaya bidi bia bena majimbu bidi bia mushinga wa bungi. Tangilayibi bu mudi di, di, dingumba dinene dia Manchester United wenzela diabolo bikole. Nuenu batangile malu a bena malu a majimbu, nuenu batangile bilele bilejilu bia Shamash, bionso ebi bidi mangumba manene, biluilu binene. Nudi bikale ne nyama ya mu midima, nudi bikalangane ne ma bintu bishishilangane, bionso ebi bia mushinga mu bia matumba a bungi, bia meba, bia ngondo, bia mitoto, ma fleur de lys, nuenu batangile bintu ebi bionso bidi bikalangane me wa bena malu a majimbu, bintu bidi bishishilangane bia bena manaya. Bionso ebi mbabienzela mifuba, abi bikala mena a Satana mu mena a bena Gelika, dileta edi dia Ge. Bidi bikalangane bua ne muena majimbu mumanye ne mbiluila kudi bena majimbu. Nuenu babale mu Exode 32. ne 2. Alona wakabambila ne, Nukopole nkanu ya or idi ku matshu a bana benu ba balume ne ba bakaji. Bintu bia ku matshi mbimanyike bikole. Nulue nayi kundi. Bantu bonso bakakopola nkanu ya or bakalua nayi. Yeye wakenza muana wa ngolo, wa ngombe wa ngolo. Yeye wakayangata ku bianza biandi, wakayilamba mu kapia, wakayituta, wakayitula ne mulolo ne kana ka ngombe. Bakamba ne, Bena Isalele, ke Nzambi wenu. Bakenzela malu a tshianana, bakaleja bua ne eu ki Nzambi wabu. Ebu budi bualu bua mushinga bakenza ne biamua ebi bia ku matshi. Tuyayi mpindieu mu tshiluilu tshia UNESCO mu mfundilu wabu badi bikale bamba mushindu kayi? Kudi muntu wakayishibua bikole uvua mumanye bikole wakabambila, udi ubambila mushindu aa, udi ubambila nunku, udi wamba ne, kudi dinaya edi diakadi dimanyike katshia kale, dinaya dia diba. Nunku diakadi kudi Akbar bangata ndundu bela bobesha, biakadi mu malu a midima a diabolo. Elayibi meji bua ne, bena majimbu badi bikale babikila midima munya munya butuku, babikila Yesu mulelela, bamunyangakaja, bangata malu a bumpakano, bateka midima pa mutu pa munya, mbasue kuleja ne Satana pa mutu pa Yesu. Nunku kutshimuna eku kua midima pa munya biakadi bualu ebu ndundu wakadi bu mudi diba, mana yonso bu mudi ndundu wa makasa, oke wa bianza, wa mu bisaka bidi manaya onso bidi bikalangane bileja ntendelelu ya ndu ya diabolo biakadi mu malu a kuledibua a kale. Nuenu bangate malu aa, nenusangane mpindieu bantu nudi nabu mu manaya. Mu manaya, nunumona numona tshianza, bantu numona anu bela bianza mulu, bantu bimba misambu, bantu bimba misambu, aba bimba mushindu, bimbe misambu idi anu ya kukema. Nganyi udi mua kumanya bua ne ebi bidi bikala anu bibi? Nunku mu miyuki ya ba Sumerien, mu miyuki yabu baleja mushindu kayi udi bena banayi ba ndundu baleja ndundu bua ne malu avua menza kudi Gilgamesh akamueneshibua patoke ne yeye wakadi muikale ukengesha bantu mu manaya aa ne mushindu kayi uvua muikale utendela Nzambi diba ukangula tshina bua kumona malu aa. Wewe muikale ne mutshi uya unaya ndundu, paudi utuma ndundu ubuela mu tshina bidi mundidimbi udi ne diumvuija dipite bungi. Bushuwa bidi ne diumvuija, kadi puayi muoyo. Ebi ke bitu bena golf benza pa tshibidilu. Misangu bu munyi itu bikale banuambila ne, didi dikale dinaya dimpe ne bidi bimpe bua bena Kristo? Meme ntshiena mubenga manaya to. Manaya adi mimpe bua kuibidija mubidi, kadi kudi kuikala ne amue malu anudi mua kuenza. Kadi bikala dinaya dia kulua bu mudi disambila, abu ki mbualu buimpe to, biakulua bu kutendela kua mpingu. Meme batu banyema lubilu benza banyunguluka mu munya mu Olympia, nunku mu bikondo bia kupita bia bungi ne batendelela manaya a mu Gelika biakadi batu bua kutumbisha Zeus. Nunku mu Gelika nuenu bamone bakadi batumbisha Nzambi anyi? Bavua bamutumbisha. Tuyayi munya, ngondo ne bikuabu bintu bidi bikale anu bilejibue mu Jeux Olympiques ne mu Gelika bidi bikale bimueneshibua mu muyuki eu wa ba Sumerien mu miyuki ya Gilgamesh. Malu a manaya onso adi mikale amueneka mu manaya onso a muoyo, nansha mu dibaka, nansha mu nkindi, mu ntendelelu, mu misambu, mu maja, bidi bikale ne bia kusombela bia bungi. Badi bikale ne Nzambi umue pa buloba apa udi muikale wa bena Lomo mu bikondo bia kupita bia bena Kristo bapeshe dina, bikale bamba ne, diba babipesha mena a mabulunge, Mercure, Jupiter ne bikuabo. Ne bionso ebi badi bikala ne bilejilu ne bintu bia Bala, ne nuenu mua kumona malu a onso adi bu mpakanu. Tangilayi nsongalume wa kutuadila papa diyo diende, tumone tshienza natshi. Tshilamba tshiakane tshimpe. Yeye udi muikale utshibenesha. Nunku malu a majimbu adi mikale alombola malu onso pa buloba apa. Malu a manaya, malu a ntendelelu bidi bikemesha. Tundiebeja mushindu kayi mushindu kayi utu manaya malu aa masokomibue Aa, ne mudi Mukanda wa Nzambi muikale utuleja malu atusangana mu Buakabuluibua dikumi ne muanda mutekete. Tuindile mu katupa kakuabu bua tuetu kumanya bualu ebu. Tangilayi tshididimbi tshia Munsantu Yone. Munsantu eu Yone udi muikalangane nzubu wa Mvidi Mukulu mutambe yonso. Eu ki mmunsantu Petelo to. Emu ki mutu kabidi Papa wenzela malu ende manene. Kadi bushuwa, muaba eu wakamuluatshisha bu tshifulu. Nunku badi bikale ndi musue bua nutume ntema bikole bua ne udi ubikidibua munsantu Yone kabidi. Ngakamana kunuambila bua ne bua bualu busokome bua munsantu Yone wa ba Templier, mushindu kayi wakadi bikale bena Yone, binuikala nudi mua kunanga mvinyo wa tshiji tshia masandi andi, mamuende wa bena masandi, Mater Ecclesia, yibayiba ne mamuende ne pampala udi muikalangane wa masandi, meme tshiena nkengeshibua nansha. Ne mu Yeshayi makumi anayi muanda mutekete muanda mukulu nunku umvua bualu ebu, muudi wamba ne, kakuena mukuabu to, ntshiadia kusomba bu mukamba nansha. Bikala ntendelelu eyi itapuluka nandi, misangu nabapingaje mu njila. Dominus Iesus, bidi bikala ne bakuabu ki mbana betu to. Mu matuku atanu a ngondo wa tshitema mu bidimu binunu bibidi, Ekeleziya wa ku Lomo wakumbaja majadiki onso a mu Mukanda wa Nzambi bua kuamba ne, kudi kuikala ne Ekeleziya wa Katolike udi uleja bua ne, bonso kabena bana betu ba bakaji nansha. Wakuluisha bualu ebu butekete kudi Kardinale Ratzinger, yeye ke wakenza mayisha abu a ntaku mu malu a Inquisition. Mu ditombokela dia ekeleziya ne dibenga dia malu aa bidi bu kulenduka ne budi ntshia kushikila, badi ntshia kubibenga musangu umue. Bakutshiamba mu tshimu tshia tshinunu nkama tshitema 11 mu dibeji dia 14. Ebu budi bualu bua kulejabu patoke ne, bikale babenge kulenduka mu ekeleziya nkubenga ekeleziya ne dibatiza diende ne malu a kabeya wa ngonga, ne bikala papa muambe bualu kampanda wewe mubenge muambe ne ntshiena mubunange wakulua muntu mubi, wewe neushikile bibi mu kapia nansha nebakukose ne muele. Nunku bena mishonyi bakuamba bualu ebu, bakuamba ne katuadiakuitabuja nansha. Yeye wakuamba ne katuadiakuitabuja. Nunku bobu bakuamba ne bena mishonyi mayisha abu kaena ntendelelu to. Bonso bidi biambibua bia kusakidila bidi bua ne bidi bikala ne bualu busokome bua ntendelelu. Mu konsili wa 30 wa kubikidibua kudi Paulo muisatu ku tshimu tshia 545 tshinunu tshia 553 bakusangila kudi bena mishonyi bonso mu nsangilu wabu muibidi mu miyuki yabu tshiena musuku ya mu ndondo nansha. Bidi bikemesha bua ne bakitabuja mayisha akadibo babenge diambedi kudi bena nshintulukilu. Bushuwa biakadi ne mushinga wa bungi bua tshinganyi bobu bakenza bualu ebu. Ke bua tshinganyi nshintulukilu wakakuluka mu konsili wa 30 bidi bilebe bua meme kunuambila bikatataka. Bobo bakenzela mayisha a ntaku aa bikale bakula bualu bua mayisha a Malia mu malu a misa yabu. Bidi. bikale baleja mu ditabuja diabu ne midimu ne bikale baleja kuikala bajike, bikale mayisha a pilikatwale ne mayisha makuabu, kufuidibua kua luse ne bukokeshi bua papa, bukalenge bua papa buakasakidibua ne katshia tshikondo atshi makalenge onso akaya kudi muntu umue. Ne kunyima kua malu onso, malu onso akaya kudi muntu umue ne akabikidibua ne mayisha a mushinga. Papa yeye wakalua kulejibua bu muntu eu wa bubi, eu wakashipa mikenji ne netuenze tshinganyi bikale mikenji idi ifua, kadi kanuena bayishipe nansha. Tuetu apa tudi bikale ne bukalenge bujima mudi mukanda wa Nzambi wamba. Kuenjibua mu mubidi bu mudi bikale bua ne makalenge ne makokeshi bu mapeshibua kudi Malia muana wa Nzambi muledibue mu mubidi, nunku makanda a mumpele biakuluisha kupita makanda a Nzambi a ba badiambike mu kanu ka kumudilu, bikala kudi muntu umue ubenga bualu ebu bua tshijila, bidi bitambe makanda onso mu bushuwa, bidi bikalangane mayisha a Malia ne bidi bikalangane bu bunzambi bua Yezu Kilisto, badi bamba ne yeye neikale ne tshimanyinu munkatshi ne makanda muntu muenze bualu ebu yeye edibue mulawu. Nunku kabiena mua kuenzeka nunku nansha. Yezu Kilisto wakafidibua bu mulambu ne bushuwa ne mu mulambu wende umue wakalengeja bonso, bualu bua ku mulambu umue yeye wakuvuija bantu badi bajidibua bakane tshishiki tshiendelele. Diba didi bikale benza masanshi abu mu Katolike, bualu ebu kabuena buikalangana ku nansha. Badi bamba ne, bua kuvuluka Mukalenge too ne papinganaye. Ebi mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Ebi biakupopela Yezu Kilisto kabidi ku mutshi mutshiamakane misangu yonso. Yeye wakushala kuaka tshikondo tshionso ne bikole misangu ya bungi. Nunku ki bua tshinganyi badi bikala ne badi bikala ne bilejilu biabu bikuabu bualu bua bobo batuambela Yezu Kilisto ku mutshi mutshiamakane bikondo bionso. Wanyi Yezu Kilisto katshitu kabi ku mutshi mutshiamakane nansha, utu mu diulu ne neapingane neapingane bu mukalenge wa bakalenge ne mfumu wa bamfumu. Elayi meji kufuidibua kua mibi mu Luka eyi. Badi bamba munyi? Bafundi Bafalese bakamba ne, bakakokangana ne, muntu eu udi upenda Nzambi nganyi? Muntu udi kayi mumanye mua kujimija mibi, anu Nzambi nkayandi. Kadi bua nuenu numanye ne, Muana wa muntu udi ne bukole patshidiye pa buloba bua kujimija mibi, yeye wakambila muena kaneke ne, Ndi nkuambila ne, bika biebe, ambula biebe bulalu buebe, ya ku nzubu kuebe. Ba, Yesu udi ne makanda, kadi bena ba mumpele kabena ne makanda aa nansha. Bobo yeye badi bamuamba ne bamutu, atu, atumikile meyi abu. Tuakamona malu aa maipi. Nunku Malia muakuidi mu tshidimu tshia tshinunu nkama muanda mukulu 50 ne muanda mukulu badi bakula bua ne Malia uvua wa muoyo mupeluke muimpe. Papa Pius wa dikumi ne muibidi udi muikale wakula bualu bua mayisha a ntaku a bu mubidi bua Malia muenji wa malu mabi yonso. Babamba ne yeye alonde malu a Virgo Malia ne muanandi bua ne muana wakanuishaye mabele bua ne tshiji tshiandi tshiotshio tshipueke. Ebi bikala ne mayisha a tshianana. Ndi mua kunuleja mbindidimbi bingakamona mu mu tshina tshia mabue tshia mabele, muaba uvua mabele matangalake ku tshimana diba diakadi wamuisha muana. Ebi bidi bikalangane malu a bumpakano. Elayibi meji muana wa balume lelu bikala mamu nyingalala, mamu uleja muana mabelu, muana nambile baba wakunyanguka. Ebi bidi bikala ne mayisha mabi. Tangilayi mayisha a bansantu ba bena katolika afue biandi eu wabenga kulonda malu a Malia. Malia udi ubikidibua ne udi tshibi. Yezu Kilisto udi wamba ne meme ndi tshibi, kakuena njila mukuabo nansha. Tshibi tshia kuya ku diulu ne kakuena udi mua kuya ku diulu bikala ka yeye mupitshile kundi nansha. Badi bamba ne, njila wa lupandu buabu bobu badi anu upitshila kudi Maliya. Lupandu lua bantu bonso lupitshila anu kudi Maliya. Nunku yonso udi mulamibue kudi Maliya ni kena ufua neapete muoyo. Lupandu luetu lufume kudi wewe Maliya. Mbimpe kumutendelela mushindu eu. Mbimpe nutuambile, etshi ki mvinyo wa tshinshi tshia masandi anyi? Papa udi muikale wamba ne, mbimpe bua Maliya ikale Nzambi wa wetu. Nunku kunyima kua mayisha aa, tuakuyila mayisha aa ngakunuleja mu Buakabuluibua bua nuenu kumona mushindu kayi udi malu aa mikale enzeka muaba umue. Eyi mmikenji ya bantu. Nenku mu mukanda wa muakuidi wa papa eu badi bikale bafunda bualu mu nkonko mu mandamuna abu ku nkonko yenu badi bikale bamba nunku eu tudi bakule bua mikanda eyi yakapeshabo mipesha nunku mfundilu wa ba jesuite kabakamukandika nansha tuakakula bualu bua bualu ebu tuakangata diyisha dijima bua bualu ebu Tutangilayi, e kena mvinyo wa tshishi tshia masandi andi anyi kupuekesha Yezu Kilisto, mfundilu wa mu Mako muanda mutekete wa kupuekesha. Tutangilayi, eu Paul Niter udi nganyi? Yeye wakadi muikalangane mutangalaji wa lumu luimpe diambedi ne kuyaye ku universite lelu kudi muikale uyisha malu a Nzambi. Wakayisha kudi kunyi? Wakayisha mu universite wa bena Glegoire ku Lomo ne wakayila mu tshikondo tshia bantu ba Araner. Yeye uvua nganyi? Uvua Jesuite. Uvua muenze bua ne yeye apingaje ekeleziya yonso ku bukalenge bua bena Lomo. Netuyile bualu ebu ku mayisha atshidi alua kumpala. Nunku wamba ne, nudi mua kupeta lupandu mishindu yonso inudi mua kala basu munudi basu, kakuena dinga dina to, anu nuikale banteleji bimpe. Ebi bikala ne mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Kudi kuikale ntendelelu wa buloba bujima udi bakeba kuteka. Tangilayi nkuluse bakumunyanga, tangilayi Kuluse utu bena diabolo benza, ne Yesu mukuabu wa mushindu wabu udi bateke koku eku, ne bateke tshilelelu tshia leti dia ve ne tshia matumba asatu tshidi ku nkuluse eu ku mutshi eu mutshiamakane wabu, bidi bikalangane ne ntendelelu wa Lusifele. Badi benzela IHS bamba ne Yesus hominum salvator, banga badi bamba ne to ki mmudimu wandi, mu mudimu wandi to, bidi bisua kuamba ne Isis. Horus ne Set. Nunku nuenu basi kutangila lupangu elu pambelu apa padi tshijengu ne munda mua tshijengu mudi muikalangane binga bilejelu ne bia matumba ebi bionso bitupa ebi bionso tshitema bia Osiris munkatshi mua malu aa. Mitela udi muikale ushipa mulume ngombe. Bidi bikala ne bua mayisha badi bayishibue bikole. Tutangilayi bua badi bamanye bikole ba munda badi bikale ne tshilejelu muntu ne muntu tshiende ne muanzu wende. Kumukila ku biobi bia pashi too ne kudi ku mutu. Nunku kudi kuikala ne bua Mercure Corax, kudi kuikala ne bua Mercure ne fils muaku udi muikale upatuka bamba ne mubaki bua kuamba ne padi mubuele mu buakuidi bua buebu wakulua mubaki kadi bobo Lomo kabakenza bualu ebu nansha bu mubaki bobo bakubuela mu bujike. Tulonde mpindieu badi bikale baleja bukuabu bua Mars, ntambue bua Jupiter ne Perse bua ngondo bua bakuabu ne Saturne bidi bikale ne bua bantu bavua mu mayisha a Mitra ne ntendelelu ya bungi mu ntendelelu wabu bakaji kabakitabujibua nansha mu malu a Mitraisme. Ebi bidi bikalangane mayisha a bena Katolike ka bena Lomo. Ebi bidi bikalangane mushindu eu uvua benza. Tutangilayi ntendelelu wabu wa midima. Badi bikale balombola malu a mu midima a bubi, malu onso a bantu. Apa Papa udi muangate mukanda munene udi muikale utua mishiku apa uvua kudi Sheva apa wakulua kudi Coran apa. Badi bamba ne, Bakalenge ba pa buloba bakenda nandi masandi. Badi bikale baleja apa badi kumpala kua papa. Badi bamba bakalenge ba pa buloba aba bakutuala lutatu pa buloba badi bikale benza malu ne papa. Tuamona Gorbachev muikale ne papa, tuamona bashipi bonso ba bukalenge bua papa bonso buabo badi munda emu. Bua tshinganyi batu anu baluate bilamba bia bifike padi baya kutangila papa? Baba basue kuleja nseke yonso ibidi mu malu a bua luseke luimpe ne lubi. Mukalenge mukaji ku luseke lua Philippe netuakule bualu buende ne mukalenge Charles muluate kabidi bifike kumpala kua papa, papa muluate bitoke. Tudi muikale ne dipetangana kudi bena musulman ne apa tangilayi eu udi yeye muluate ba Jimmy Carter badimu bena mu Japon bakalenge bashishilane George Bush ne bakuabo bakalenge ba pa buloba badi bikale benza ne bukalenge ebu muomuani ki momo kakuena bukalenge budi bunemekibue bu ebu nansha Ignace wa Loyola yeyi biende bonso buabo binuasua kutangila bua kusungula nenusangane ku bifunda mu mukanda eu. Badi bikale bamba ne, kudi mvita kudi nsongalume mukuabu eu. Bonso aba badi bantu bayishibue mu ekeleziya wa kabongobongo ne mifuba. Nganyi udi mua kuela meji bua bualu ebu? Mu Buakabuluibua dikumi ne muanda mutekete kudi isambombo, ne nakamona mukaji mukuatshibue ne mashi a bansantu ne mashi a bamanyishi ba Yesu. Nunku tshikondo tshia ba-Vaudois, mvita ya bikondo bia kupita, padi bashipa kudi ba-Staline ne bakuabo, malu adi akemesha bikole. Bobo bakabashipa ku dia balume ne ku dia bakaji ne ku tshilumbuluidi tshia Inquisition, ne Thomas d'Aquin wakamba ne, bakabapesha bibawu, bavua bashipibua. Ne ekeleziya wa bena Kabeya-Ngonga adi ne butuishibu bua budikadidi, kadi badi bikale bamba ne batu balua kuenzela makanda a mubidi ne bakengesha mu bakashipa mu Italie bibifunda mu mikanda yabu ne bibejibeji biabu mu mikanda yabu menemene mudi bamba malu aa. Tuakamana kuakula bualu bua kuditshipa kuabo, nembalulule kabidi kuditshipa kuabo bua badi batombokela ekeleziya aba bikala ne tshia kubenga bobo nebakengeshibue. Nusungule tshintu tshia kusanga bua kabulu bua diku ne muana mutekete. Muanjelu mukuabu wakangambila ne, Wakakema bua tshinyi? Nenkuambile bualu busokoka bua mukaji ne bua nyama wa luonji udi umutuala, udi ne mitu muanda mutekete ne nsengu dikumi. Netuambe bualu ebu, nyama wakutangila wakadiku ne kenaku, ne udi wamba kulupuka mu dina didi kadiyi ne tshishikidilu, ne udi uya mu dibutuka, ne badi bikala pa buloba nebakeme. Badi kabayi ne dina difunda mu mukanda wa muoyo ku tshibangidilu tshia buloba nebakeme. Nyama eu wakadiku ne kenaku, bushuwa udi uya mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu, udi uya bua kushikila. Ba pa buloba bonso bakadi ne dina diabu difunda mu mukanda wa muoyo nebakeme bualu bua bua nyama eu wakadiku ne kena wikalaku. Bidi meyi a mushinga wa bungi. Kudi meji a bungi mu bualu ebu. Netukebe bua kubuela mu ndondo bua kumanya bituikala mua kufika ku bualu kampanda. Tshiena musue kubenga bualu kampanda, ndi musue bua tuetu tutangile ebi kenaku mu tshimu tshia tshinunka muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mukulu mputa wa lufu mputa eu wakalombola mu tshikondo tshia Moyen Age ne katshienaku yeye wakamuendeshibua bu wakadi ne mputa wa lufu ne yeye nealue. Bushuwa tujadike bualu ebu, kenaku kabidi mu tshidimu tshiakadi tshilonda tshia tshinunu ka muanda mukulu 50 ne muanda mukulu uvua wenza malu mu musokoko. Badi bamba bualu bua diledibua dikuabu mu tshinunu 4 mutekete kubenga kukuluka. Tshidimu tshivua tshilonda wakudipesha bukalenge pamutu pa bukalenge bujima. Tshidimu tshivua tshilonda wakuakula bualu bua kuzangikibua kua Malia ne apa baleja butuakuidi ne butusangishi ne Nzambi kudi Malia. Bukalenge kayi buakapatuka mu Buakabuluibua? 18 kudi tshitema badi bikale bamba munyi? Mitu eyi muanda mutekete idi mikuna minene muanda mutekete bidi mukaji, bualu bua Lomo udi muibakibue pa mutu pa mikuna muanda mutekete bidi ne mushinga wa bungi. Muanda mutekete udi kabidi mu makalenge aa. Nunku kudi bakalenge muanda mutekete badiku. Batanu bakumana kupona, umue udiku ne mukuabo kena muanji kulua, ne paluaye, budi nabu mbua kushala tshitupa tshipi ne nyama wakadiku ne kenaku, udi biandi mukalenge wa muanda mukulu ne udi wa mu muanda mu ba muanda mutekete ne udi uya mu dibutuka. Ebu mbualu bua dikema. Tutangilayi mpindieu ntshinganyi tshidi bikale bamba mu mukanda wa Nzambi. Yepowa Nzambi udi muikale wamba mushindu kayi? Yepowa udi wamba ne, Nemfute Babulona ne bonso aba mu buloba bua bena Kasada difutu ku mesu kuenu bua malu mabi abo onso akuenzabo mu Siona. Yepowa udi wamba ne, Mona, ndi nebe tshilumbu, wewe mukuna munene udi ubutula mikuabo, udi ubutula buloba buonso. Nengolole tshianza tshianyi bua kukukengesha, nenkumushe munkatshi mua mabue a mulu bua kukubunguluisha panshi, nenkuvuije bu mukuna wakadi wakadi mupia kapia kawu kajima udi Babulona. Tudi basue mpindieu kumvuija mitu eyi muanda mutekete, katuena basue kuimana pa bualu bumue nansha, ne tudi basue ku bua nuikale tuikale batelejangane kudi malu a lupandu adi aleja dipetangana dienu ne Kilisto ka ne muntu mukuabu nansha. Tutangilayi bua tuetu kumanya bualu ebu mu ndondo. Yepowa Nzambi udi muikale utuambila bualu butudi ne tshia kutangila budi bua mushinga. Diumvuija dia kumudilu. Tutangilayi mu tshikondo tshia Yone. Difuatulula mitu muanda mutekete bidi biumvuija bakalenge muanda mutekete bakukengesha bantu ba Nzambi mu bikondo bionso. Bidi bikala ne difuatulula batanu bakukuluka. Ejipitu, Ashu, Babilona, Medayi ne Pelesi ne Jelika. Batanu bakukuluka ne diambedi. Bushuwa, patudi tutangila bidi bini tshia kuikala bilondeshe tshikondo tshia Yone udi Lomo ne umue kena wanji kulua to, bivua bukalenge bua papa kabuyi buanji kulua nansha, ne bantu ba bungi badi bitabuje. Meme tshiena ne bualu bikala muntu kayi muitabuje bualu bua netupetangane ku bukalenge ebu bua ndekelu budi buikale buleja malu onso. Bualu bukuabu bundi nabu mu difuatulula edi budi bua ne, makalenge kayi anudi bashiye muaba eu? Bidi mua kuikala Ejipitu, Ashu, Babulona, Meda ne Pelese ne Gelika apa mbadi bafundibue ne nudi nutuadija mu tshikondo tshia Yone. Bidi bikalangane biakadi bienza bua kujimija tshiprofete etshi. Tshinganyi tshiakushala? Tutangilayi. Nuenu babale mu Yepezekele 16 23 31, nenumone bua ne bena lukuna bavua bena Ejipitu, bena Ashu, bena Kasada, bena Peleshete, bonso aba bakumueneshibua bikala meme ntshi mubateke ku luseke. Bushuwa makumi anyi neikale mabi anyi? Meme tshiena ne tshilumbu to, kadi ndondo kena munsankishe nansha. Kumanya anyi kumanyibua kua mitu eyi muanda mutekete mu diumvuija dibidi dinganta mpindie Danyele bua kumvuija kabidi bimpe bualu bua mukanda wa Buakabuluibua udi muikale wenzela bimfuanyi bidi mu mukanda wa Danyele. Bua kuvua malu adi mu Buakabuluibua, meme neye mpindieu mu mukanda wa Danyele. Banga badi batuadija ne Babulona ne babala ku malu adi mafunda mu Buakabuluibua dikumi muanda mutekete. Meme netutuadije mu mukanda kayi? Netuaye mu Buakabuluibua dikumi muanda mutekete. Batanu bakukuluka, Babulona, Meda ne Pelese, Gelika, Lomo ne bukalenge bua Papa. Umue udiku, umue udiku, e badi bamba bualu bua bukalenge bua papa butapike mputa. Mu Buakabuluibua diku ne muanda mutekete mudi bamba bualu ebu. Bidi bikalangane tshikondo tshidi bafunde tshia Babulona, Medai, Pelese, Gelika, Lomo, papa ne umue udiku. Umue eu udi mua kuikala bukalenge bua papa budi butapike mputa. Nunku udi kayi muanji kulua udi mua kuikala nsangilu wa ntendelelu wa makalenge a papa bualu bua mputa wende wa lufu wakuma. Ne bantu ba bungi bakamulonda. Kadi kudi bualu ebu, netuambe munyi bua makalenge makuabu adi mafundibue mu mukanda wa Buakabuluibua? Netubueje bualu ebu mushindu kayi? Nyama uvua ne nsengu ibidi ne bionso bidi muaba au, netuenze munyi bua kubipeta? Tutangile, muanjelu wakungambila ne, Udi ukema mushindu kayi? Meme nenkuleje malu a nyama eyi. Nyama eyi wakumona udi upatukila penyi? Mu tshina tshile tshidi katshiyi ne nshikidilu. Nyama kayi udi mupatuke mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu? Mu mukanda wa Buakabuluibua shapita wa 11 bidi bikale uluanganyisha diyi dia Nzambi. Lungenyi luonso, nkinji yonso ya Bukalenge bua Nzambi, bionso ebi biakuya mu Bukalenge biakadi mena mafunda mu mukanda wa muoyo. Bonso nebakeme patangilabo nyama eu wakadiku ne kenaku. Bakalenge aba bakukuluka, ne ndi ne lumu elu lukese, mukuabu kena muanji kulua, ne paluaye tshinganyi tshiamueneka? Yeye wakadiku ne kenaku, udi muikale eu yeye wakujimina, eu ndondo mukese, yeye wakujimina bushuwa. Netutangile bua kutangila bualu ebu muaba umue. Diumvuija disatu anyi difuatulula disatu nengangate Danyele bu tshiakuleja natshi. Netubangishe ne Babulona ne netumone malu onso adi mafunda mu Buakabuluibua 18. Aba bakukuluka batanu Medayi, Pelese, Jelika, bukalenge bua Papa. Ebi bikalangane ntendelelu wa bitendelelu ne wa tshididi wakadi usanganyibua kuonso eku. Tutangile muaba kayi unuatuadija kubadila mpindieu? Umudiku. Bukalenge bua Papa buakamueneshibua butapike mputa udiku ne udi wakadi kayiku ne udiku wakadi ne mputa. Nudi bavuluke bualu ebu anyi? Yeye wakadi bibaka bukalenge buabu buloba bujima. Nunku malu onso akadi kaatshienaku. Bukalenge bua papa mu kumueneka kua nunku bua kutapika mputa bidi bikalangane malu a tshididi adi kayi manji kumueneka bua kumueneka mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu ne biakufika ku ndekelu ne wakadiku ne kenaku. Tshimfuanyikiji tshia nyama eu bidi bikala ne ntendelelu ya bungi ne muana muana wa muntu udi umueneka biende apa muana wa mukoko. Bukalenge ebu bua buloba bujima nebuikale ku bua buloba bujima ne eu udi mushilangane ne wa kumudilu bua ne tuetu bambe ne eu kena ne mushinga nansha kau kena ne tshia mushinga nansha nebikale ne mushinga anu bingabateka muaba umue kadi meme tshiena musue kuimanyina bualu ebu bualu bua ndi ngamba ne kabuena ne mushinga nansha bushuwa nebikale anu nebishikile bukalenge bua papa bualu bua yeye bidi bikale bia bindidimbi bionso bitudi nabi mukanda wa Buakabuluibua. Ke muntu ngela meji ngamba ne, bidi mushindu eu. Nsengu dikumi idi makalenge dikumi badi kabayi banji kuangata bukalenge nansha. Bikalabi bidi nunku mu tshikondo tshietu tuakula bualu ebu, ne bidi bikalangane kabayi banji kuangata bukalenge, ne bikale mu matuku atshilualua, bua tshinganyi badi bakandike dikumi edi? Bobo nebangate bukalenge ebu bu bua nyama, nebikale dikumi bidi bikale biamba bia bungi, nebafile makalenge abu kudi nyama. Ebi bidi biumvuija bualu bukuabu. Badi bikale ne dipangadika dimue nebapeshe nyama bukalenge ebu, bobo nebaluangane mvita ne muana wa mukoko. Ebu mbukalenge bualua kutatshisha ku nshikidilu. Bobo, bualu bua yeye udi muikale mukalenge wa bakalenge neabatambe, ne bobo biabu badi babikidibue ne basungidibue nebikale bualu mu tshidimu tshia tshinunu kama muanda mutekete. Nkama tshinunu nkama tshitema makumi muanda mutekete ne tshisatu bakufila luapolo luabu mu tshisumbu tshiabu tshibamba tshia tshia kutangalaka bua buloba bujima mu bulongolodi bua bua popamue biakafidibua kudi bena meji mu bukalenge bua bobu kuenzela bualu ebu. Bakuleja bua ne, mu tshisumbu tshiabu bakabanya bukalenge ebu mu bididi dikumi ne kudi dina didi difuanangane ne didi benzele mu mu mukanda wa Buakabuluibua. Bakufunda bafundi ba luapolo elu bakufunda bakafunda bualu ebu bakapatula mena abu Mesarovitch ne Edward bakuamba bua aba bakujula dina dia bukalenge ebi bidi biluile mu di mu mu dina dia kufundibua mu mukanda eu mu bushuwa buloba bua kutapuluka mu bitupa dikumi. Nuba ne makalenge makuabu pa buloba apa akutekeshibua ku luseke ne bua bobu kulombola buloba. Malu a mushinga atukale ne tshia kuyila mbushuwa. Yeye wakangambila ne, Mayi awakumona mukaji wa masandi adi bisamba ne bantu ne nsengu dikumi ne bantu bobu nebakine mukaji wa masandi, nebamukine ne nebamushiye butaka ne bamudie munyinyi wandi nebamuoshe mu kapia. Apa tudi bikalangane ne makalenge a pa buloba adi bafile kudi nyama ne makalenge abu a ntendelelu adi mikale alombola mpindieu bantu ba Nzambi tshiapita ntshinganyi? Kakuena tshintu nansha tshimue. Nzambi yeye nkayende ukadi mumane kuteka lupangu luebe luende bua kulama bana bende mubalame mu tshianza tshiende, nunku bu muakenzaye mu Ejipitu. Ne kabidi, bedi ba mikenji bakuyipatula bua ne kabasumbi, kabapanyi, kabenji nansha bualu. Bushuwa, nebikale bishuwa, bobo nebakuluke ba bungi ku diboko diebe dia balume malu a bungi. Nunku malu a Nzambi adi mikale anu milayi yandi adi mikale apetangana ne bobo badi bikalangane ne tshiji, tshiji tshinene bikale bapatula mayisha bua kuimanyika di dia Nzambi, Nzambi neabanyoke, bantu ba Nzambi nebalamibue nansha bikala bakalenge bobo aba nebamone tshinganyi bobo bakushimibua ne ne badi bikale ne tshiji tshia bungi tshiji tshikole ne mvita ne bobo badi bikale banyanga bantu ba Nzambi. Ke mushindu udibi biambibue. Ebu budi buikale bualu budi bukemesha. Tangilayi mpindieu bualu bunene bua ne, bobo bakubosha, bakumosha mu kapia. Edi ndinyoka kayi didi dikalangane ne dipetangana ne dipungila dia kale bua mukaji eu wa masandi wakakuata bu masandi a kale? Pa kale bavua benza munyi? Bavua bamukuma mabue, bamukuma mabue tine mudi ufua. Kadi eu bakumosha kapia. Dinyoka kayi didi dikalanganeko bua mukaji eu? Uvua bakuata masandi bavua bikale bamuosha. Ebu si mbualu budi bukeme bukoka ntema muena dipetangana. Mukanda wa Nzambi udi muikale ne mukanda udi ukemesha. Bantu bonso batu bamba ne, bantu badi bakela meji ne, bua mukanda eu ne badi ndi nuambila nunku eu bua ne meme ndi mua kudia tshibadilu etshi nansha ordinateur eu bualu bua Nzambi wakela mu mutshima wabu meji a muule tente bua ne bajimine bua ne kabitabuji bua bobu batumbishe nyama too ne pakumbana meyi a Nzambi. Ne mukaji wakamona wakadi ditunga dinene di bukalenge bua bunene Babulona munene udi mulombodibue kudi Babulona. Luaku, nende kukuleja tshilumbuluidi tshinene tshidi bakosele mukaji. Bakalenge ba pa buloba bakuenda nende masandi, bakunua mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Lukonko luanyi ludi lua nunku eu, tudi mua kutshina bukalenge ebu too ne anyi tuetu netushale balamate kudi Nzambi? Bua tshinganyi tuetu? Tudi mua kuikala bantu ba tshianana bua kuitabuja bukalenge ebu bua tshianana budi kabuyi buikala anu buimpe nansha. Netuikale bantu ba tshianana bituikala tuakulekela Nzambi. Nzambi udi muikalangane muntu muimpe udi kayi kufuanyikija ne muntu wa pa buloba apa. Kakuena udi mua kumukeba bilumbu kumukumbana to. Yeye udi muwule ne ditalala ne buakane. Bua tshinganyi meme ndi mua kubenga bua kulekela bukalenge bua Nzambi? Yelemiya 50 24 Wewe ngakukuteyila kaba, ngakukukuata, bushuwa wewe udi uluangana ne Nzambi. Biakadi tshilejelu, Yepowa Nzambi we, wakunza luzubu wa bielelu biandi bia mvita, wakupatula bielelu bia mvita bia tshiji tshiandi, bualu bua Mukelenge Yehowa udi misumba udi mutshima wa kuenzela mu Babulona ne Bena Kasada. Luayi bienu ku nseke yonso bua kumuluila, unzuluilayi bibi bia mu mayeba andi, mubumbayi ne mikishi, ne mikishi ya manvua, mubutulayi tshiendelele. Tshintu tshiandi tshimue katshishadi kudiye nansha. Tshintu tshiandi katshishadi nansha. Shipayi balume ba ngombe yayi bonso, bapueke biabo ku tshishipelu. Mulawu wikale kudibue, bualu bua dituku diabo diakufika, tshikondo tshia kubakengesha. Edi ndi dia badi banyema ne badi bapanduka mu buloba bua Babulona dia kuambila ba mu Siona bualu bua kudisombuela kua Yehowa Nzambi wetu, disombuela didiye udisombuela nadi ntempelo wandi. Yehowa udi wamba ne, Nunku bansongalume bandi nebapone mu misesu yandi, bena mvita bandi bonso nebateshibue mu dituku adi. Mukelenge Yehowa wa misumba udi wamba ne, Mona, ndi nkukeba wewe, muena dikamakama. Nunku badi bikale bamba ne, bukalenge ebu nebukuluke, nebushikile, bualu bua bionso nebikuluke, bualu bua mukalenge wabu udi mubatambe ku makanda, yeye neikale ne tshia kubakuila mu malu mashilashilangane. Nunku kakuena nansha kabadi kale ne meji nansha. 26 Yeshayi udi muikale wamba mushindu eu, Luayi bienu ku nseke yonso bua kumuluisha, unzululayi bibi bia ku mayeba andi, mubumbayi ne bu mikishi ya manvua, mubutulayi tshiendelele, tshintu tshiandi tshimue katshishadi kudiye nansha. Shipayi balume ba ngombe ya yandi bonso, bapueke biabo ku tshishipelu, mule wikale kudibo, bualu bua dituku diabo diakufika, tshikondo tshia kubakengesha. Yehowa Nzambi neanyoke Babulona, nunku yeye nkayende udi muikale upatuka bua kubanyoka, udi muikale muikale ubasungila ne bidi bikalane bifunda mu mukanda wa Yeshayi kudi 26. Mu matuku au nabakengeshe ne, ne dikombo diende, yeye neanyoke nyoka eu wa kale anyi ngandu, yeye neatatshishibue ne dragon udi muikalane mu mayi. E, mudi mukanda wa Nzambi wamba muyuki utu kauyi muanji kuenzeka pa buloba apa nansha. Kudi Buakabuluibua 13 kudi mvese wa kumudilu udi muikale wamba nunku, Kunyima kua malu aa nakumvua diyi bu diyi dikole dia tshisumbu tshinene tshia ba mu diulu bamba ne, Aleluya! Lupandu ne butumbi ne bukole bia Nzambi wetu, bualu bua dilumbuluila diandi didi dilelela ne diakane, bualu bua wakulumbuluisha mukashi wa masandi munene, yeye yeye wakanyanga buloba ne masandi andi ne wakasombuela mashi a bapika bandi nualombe ku tshianza tshiandi. Ebu mbualu bua kukema kudi 13 udi muikale wamba nunku, nakatangila nyama wa luonji ne bakalenge ba pa buloba ne bena mvita babo badisangisha bua kuluanganabo ne yeye wakadi ushikama panyima pa kabalu, bukalenge bua bena katolike, netuyile pashishe mu diyisha dikuabu, ne kudi bena mvita bandi. Ebi bidi bikalangane nganyi wakadi wenza malu aa? Biakadi bikalangane bena mishonyi, biakadi bikalangane matunga masanga ateta a muena Amelika. Bobo bakenza malu a bungi bikale batendelela bindidimbi ne mayisha mabi, mayisha a papa. Kudi 20 nyama wa luonji wakakuatshibua ne bakamukuata ne muprofete wa mashimi wakenza bimanyinu kumpala kuandi biakadingeye nabi bantu bakangata tshimanyinu tshia nyama wa luonji ne bakakukuila tshifuanyikiji tshiandi. Bubidi buabo bakedibua ne muoyo mu dijiba dia kapia kadi katema ne soufre. Nuikale ne Nzambi. Bonso bakashala bakashipibua ne muele wa mvita wa yeye wakadi ushikama panyima pa kabalu, ne muele mene wakapatuka mukana muandi, ne nyuma yonso yakukutshishibua yakushibua ne minyinyi yabo. Kudi mvese muisamba udi kuni tshitema, nakumvua diyi bu dia tshisumbu tshinene tshia bantu, ne bu diyi dia mayi a bungi, ne bu diyi dia mikungulu mikole diamba ne, Aleluya, bualu bua Mukalenge Nzambi wetu wa bukole buonso udi ukokesha. Katuena ne tshia kutshina to, netuyile mu mayisha etu adi alonda pashishe. Nansha bikalabi mushindu eu, bikala malu akadi pabuipi ne kufika, nuenu nujule mesu enu kulu, bualu bua lupandu luenu luakulua pabuipi. Itabujayi Mukalenge Yezu Kristo ne kanutshinyi tshintu nansha. Tuasakidilayi.